Karbilo Charlia song Nihang Rong Kethe Aro Lapen Nihang Rong Kethe Karbi New Year Celebration Committee Atumpen Patar Piponsi Pho Angdeng Karbi Sengkan Kimi Katalon Duna Birta Kat News Along Birta Nang Pale Arko Nipai Thom Kepra Isi Lapen Thang Thang Nipai Isi Arnian Nihang Rong Kethe Patua Klamalong Pho Angdeng Karbi Sengkan Kimi Ninia Baha Katalong Arko Nipai Thom Kepra Isi Pen Pangchengpong Arkor ni phai thom kepra isi arni mate katalon dun kecheng arni ada prang thong nok beki kat kachepate kapadopona phi teng dongdang ke kat lapen ke kat kachebai padopon anparta karbilamet lamchong pacham nangpu matha ponsi herzir ki her kachepate aja mekta dengpotu herzir ki hirame along hirbangpo anparta karbilamet ame klembangpo welsing hanse lapen ramen inkia tompensi ingkung insaidu Herizir kihiralong klim soma lapen akethe tum amta chepati dun lapen thu penaple thota sonsori kachibung pen chenglok rat amepi lun kana malinta padopon sipusi nihang rong kethe karbi New Year Celebration Committee kongchun bang biru sing timung pen than pachenipo Today I am recite a poem of Suha. Apiluak asur setla hello bidik bidik sori krik lote hanki chomeci bidik bonggok jangkik rusa bidik ajat dupi ahom abidik gelang abel ili bidik suha kecodet citik thek dire lote Jodet Ben Lethi Cardo. Nili Nihang Rong Kethe Sengkan Kimi Katalon Committee Secretary Ahin Pen Nangtum Media Person of Manta Suri Turwan Taben Nanili Kanili Kundela Mangkewi Adata bilo te anikan bang son sini tum pining an nikan po an kele lo 2019 nikan sini tum pang nah karbi nikan kini hang dari isi ani karbi nikan kini tum how ilo sudah ini tum arkoi oke berisi hut ani bensini tum pancai dalam athela dak patu Tulun gikan do laso angdeng do mesin itu pancing bang pakai cat lo lapen final bang ke angdeng tiya bang ke itu kenap mate tarik isian ni itu final bang ke pada lo lapen public meeting mate rong mai pen lapen alhi cep hata itu tarik isian ni cep ha lapen dak ni itu mulong itu di fuelnya MLA Sarip dasing ni alang ni tanya sto ni isi lapen ke alang ni long naikin ke tundui ko liamen tarang poni lag ni lo lapen asun thot si nil tu maning ke bangjen ning kanan ta lasun thot katalon hipon pompo ikan kimi katalon bang ke lapen ni tum naso ikan kimi katalon lo traditional game mate la itu karbiet atum ke patunang ji asal muang itu betul pun di unan ke, lapen esan soni ni dia men puponing po lake, ke jengsi keng dongdang do itu no, lapen monok beki katu, lapen sonsuri kecibung, lapen sonsuri kecing dua doji, lapen ke dunkan amalin, lata audition dah 2 kopor, lapen final dah 2 kopor, nasi ini nanti elansi pada itu. Nang nek tumlan ningkan poan kicau katalan pon pini nang nek tumlan kaceprek dam lason tek dum labang ke ahol lo ni tum ningkan poan opinian lapen akaceprek ke dam long kulote ni tum dak ke pathua hin lapen sikoi la keng dongdang ni tum pachu workshop ason bi lo hala sulta rombero hatu mang lo sita pining bangke somar kibi itu manta aning hang masih Charlie bom masih pining ke semari bi cinta pathulo kenaling itu manta pathulo lapen ke akapreka kapathu bang gen tumlan padu konenge staff football bang kita lagi kar professional game kali itu
dan itu na so nikan kimi ke patu nikan kimia ke talon kimi pon labang ke si ke itu tradisional pen culture hin ke pangtang ji apansi itu thang tari si bangke itu laso arni ke lahai ke patu bang ibu tu la thong be ka dalong mang itu la pen kilo ni kan long bang tu la pen par bang ke larong sisi itu pon ini nge bang ke keceng pon lo ni tum dak ne arong ke cengkan kimi ka talon long dak nang ke sirap tu mate sponsored la ke patua hin sport hin anan bang ke itu ma dak advisor la pen social worker sar rajuing hi alang li hin pen sport hin anang cerat dun lo lapen cultural ate dance competition hin anat athu sponsor bang ke nasar ananterang alani gidak social worker ni hang rom lapen hirji ranata aku sponsor dutu niltum kese ini ko regional committee lang kana vice president sar mani krom pi alang li hin pensi hirji rahin ma ke sponsor nilitum la mi hangrong ke the a hin pen setame ningkan ki mi talon lo pulote nilitum la da ijutan ijubat kwan si ki the thia son same charli long lo ko litum che than chi mum ilong ko la pen labang so pir the kwan si pa che thang dun nang chi ma litum an su se ke pa prang dun jia pha litum pathua hin pono litum bang ba khai dele litum ke pathu gali litum karbi a khai tum tak a son ke pathu do son thang taksi son suri kaching do keng dong dang ke dong thong no be ka son si ka prek do ulang la si litum la ningkan kimi ka talon pulote bang ba khai tum setame ba khomia khai tum same bang ta ningkan ni silong same ningkan ni sike cheng ko do la si litum karbi a khai ta mun thi dam pen si litum ritali pen si thang a chiklo arni si ke cheng si pe na bang ke litum ningkan kimi hok nang ji bulisi litum karbi a khai tum la ningkan kimi ba ke talon ko litum thu do thulang la pen hirjir ka chipati da do lasi labang so hirjir ka chipate long itu tebok terai rong berong thak lapen ka prek tum tanang chitong dun do ta hai lasi ni lipan si lam the than ich cholo ansu se do me thak me ansu se tum kar bia khai ta pe pa che thang lo na pansi ne lam the ri bisi ka do pa ji tiranjia pola khan sitame nang ni tum pen aku ke talon pon pri nilitum ansu se talon ji phan ning hang do athe litum bang ba khe tum long ka chipate dum dang kenang so litum a phe jong se do thujoi lo pulote litum bang ardi vidat policy ansu se mane ington nang ne lo aning kan tin a sek tin si litum talon ponang ko la pen litum talon po pusi ning the pon lo la pen ko so la mane la news tum hasta mi than pa chim pa